Pai, do Filho e do Santo Espírito. Amém. O Senhor é abençoado. Fra Gesù, riconoscendo i nostri peccati, da celebrare come Dio la Santa Messa. Sapevo è la gente confiteò, che confessi a Dio tutto Gesù, che riconosci da usato fra Gesù, che peccato, in idea, in parola, per azione e per omissione, che è verdaderamente peccato, che il bravo da cuore, che supplica la pietoso Vergine Maria, gli angeli e tutti i costanti, e usando a te fra Gesù, e prega per noi, tu sempre il nostro Dio, che Dio tu poderoso nos has con misericordia, que nos perdone nuestros pecados y nos guíe a la vida eterna. Amén. Señor, ten pietà. Te benedicere, t'adoramo e glorificamo e t'ringraziamo per la tua immensa gloria. Seigneur, Fils unique, Jésus-Christ, Seigneur Dio, agnello Dio, il Padre, tu creos los pecados del mundo, pietà per nosotros. Tu creos los pecados del mundo, agrada la nostra pregare. Tu fais assurer la paix de ton Père, pietà per nosotros. Tu soul et le sang, tu soul et le Seigneur, tu soul et le Dieu grand, Jésus-Christ, la même Saint-Esprit, déguerre la gloire de Dieu du Père. Amen. Seigneur Dieu, perdona-nos imprepietate, muchos ao pesar da tua prudência. Egreja-nos luz de la tua graça, parabéns, ensanada de capa ao vez que prometes, a rompar com orgulho das prometidas. Per Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina a virtude do Santo Espírito, de adoro e per l'eternità. Amen. Ciao, amen, sedis, amen. Lecture du livre du prophète Amos. En tant que parle le Seigneur de l'univers, malheureux, los qui vivent plan tranquille des cieux, et los que s'écrient en sécurité sur la montagne de Samarie. Jésus, c'est l'Aïs des bords, à la terrasse sous dibat, qui minge nos agnès coupettes, nos vedettes, nos meitennes de l'estal, qui improvisent au son de l'art, qui battent, comme David, instruments de musique, qui beuvent l'oupi des câbles à les amphores, qui s'effrètent de perfumes de luxe, mais ne s'écrassinent pas, ouai, au désastre d'Israël, qui prennent d'accord cadavre, que par esta disputas,
che saranno lui los deputati e la consorso us alatarats ne siat pas miei. Parole du Seigneur. Lo Senhor que guarda per tosten a sua fidelidade, que revela o dret aos oprimidos, aos engañados que vai o pano. Lo Senhor que desliga os encadenados. Lo Senhor que dá o Cristo os reis dos amigos. Lo Senhor que require os atucados. Lo Senhor que aima os justos. Lo Senhor que assiste os estrangeiros. Que sustém la beusa e l'orfaneu, que destrauia os pais do machão. Dat genage, o Senhor que regnará, tundiu, ocio, per tous temps. Lecture de la première lettre de Saint Paul à Timothée. Tu, homme de Dieu, précerque la justice, la pietate, la fe, la caritate, la persévérance et la douceur. Mio lu combat, lu de la fe, garbege-te de la vita eternale, que yender qu'as estat aperat, que yender qu'as prononciat la tua vera profession de fe, d'avoir vera testimonis. Et adar, en présence de Dieu, qui va vite à tous sous estes, et en présence de Christ Jésus, qui a testimoniat d'avoir Ponce Pilate, d'avoir vers affirmation, assis ce que t'ordonne. Guarde le commandement du Seigneur, et toute d'amour chesla, complète, dit que la manifestation de notre Seigneur Jésus-Christ. L'eau qui doit apparaître aux temps adiats, qui dit, sul souverain et bienheureux, Rei dos reis et Seigneur dos seigneurs, sul et qui est l'immortalité, que c'est un luxe inaccessible. Natomi ne l'a pas jamais vu, et Nat ne peut pas baiser. Aet, aunu et poude éternel. Amen. Parole du Seigneur. Lo Senhor seja com os alvos. Evangelho segundo São Lucas. E naquele tempo, Jesus que dizia aos fariseus que il y avait un homme riche, vestido de púrpura e de linho fino, que fazia cada jour tabulejados suntuosos, da qual o suportava que jazeu curau de aperat Lazaro, que era coberto de ulceras, que aurait plambulit a sadurada de so que caigeu de la taula do rio, os cães, et que vengueram lecava suas ulceras. Ora, o bravo é que moriscou, e os anjos que se comportavam ao preço de Abraão, o rico, que moriscou também, e que se periscou. Alla riguarda do morto que era sepultado per la tortura, e tutti gli ueis che dispuca Abraham de ueno, e Lazaro preso detto. Alla vez che cridet, vai Abraham, pren pietate giù, e io Lazaro te ne parlo campo dell'aria e dell'aria frescata dentro, prima che soffrisse terribilmente Zaccheo Burnero. Un petit se riscontrò Abraham, Bregote, che ha ricevuto un bonheur per la mia vita e Lazaro un malheur per la sua. Allora, et che trovo assis sull'as, e tu lo soffrimento. E ne vede tutto ancora un gran peride che si sta buttando entre nous autres et nous autres. E de che nous che voleremo a marità nous autres, la sposa passa. E che da sera in sa, da parte. E passa pa e da nous autres.
lui che risponde a tal pai che preghi le pia Lazar dello stato del pai. In effetti, che si frais, che sbagliano sul testimonio dei pauri che stanno venendo in aquel luogo di supplici. Abraham di grupo, can Moïse e los profetas, can Pascal les escutava. Nani, pai Abraham se ligou, e si qualcun del suo dos mortos ben los truva, que se convertirán. Abraham respondeu, si n'escuto pas Moïse ni los profetas, qualcun pourra ressuscitar dos mortos, e serán pas convencidos. Alleluia. Vous écoutez ça, et c'est le message que nous est transmis. Jésus est mort pour nos péchés. Et se ressuscita per découvrir la vita eterna per l'amor di Dio, perché la guerra ha trasformato il mondo degli uomini. Toujours les nobles dello codice cristiano di recrescere la pace, il rispetto della creazione e la sobrietà pietosa. La spiritualità cristiana per causa del crescenzo per la sobrietà e la capacità di approfittare delle paute, delle cause. Dio rivela la simplicità che ci permette di nos arrestare e di apprezzare ce che è petit e di ringraziare tutto ciò che ci va nella vita senza se staccare a suo cavallo e tapare nos attristare del suo cavallo passo. La fe di tutta la Chiesa, si dice Francesco Credo. Cresi sul Dio, Pai Tutti, del tutto cielo e della terra, e Gesù Cristo, Dio nostro Signore, che si è stato conseguito in Saint-Esprit, Jésus, la Vierge Maria, souffrisco, del Ponzio Pilato, e estu crucificat, Christus, estu seperit, devarecamus in pace. Le Troisième jour, ressuscité dos mortos, e montec ao céu. La sécurité à droite de Dieu, Pai do Deus. L'engrange de Deus. Cresi in Spiritus Saint, la Sainte Messe catholique, à la communion dos saints, à la rémission dos péchats, à la résurrection dos morts, à la vie éternelle. Amen. Te pregamos, acepta nuestras ofrendas que te presentamos, que nos nublizan no mural de las tuas benedicciones, por Jesús Cristo, nuestro Señor. Amen. O Senhor seja amigos-vos. A você, nós te rogamos. Regraciando o Senhor, nós te pedimos. Am toi qui es juste.
e se l'Eglise te salutari e te ringraziamo toujours e per tutti, Signore Padre Santo, per Gesù Cristo, l'unito e con amore. Per Él, también vuelto parola, lascerà tutto causa. E nous lance mandat comme Salvador et Rédempteur, celui du Saint-Esprit et Jésus de la Vierge Marie. Per cumplir ta volonté et te gagner un peuple saint à l'heure de sa passion, à l'advec de la grâce sur la cruz, per abolir la mort et manifester la résurrection. Aquí perché, avec les anges et tous nos saints, proclamant ta gloire, et tous ensemble, als hem ressuscité. Saint, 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 le Seigneur, le Seigneur. Sveltamente romain Saint Seigneur, tu la route de toute sainteté. Adonte prega, sanctifie la Jésus de la rosade de ton esprit, que venga per nous corps et la sang de notre Seigneur Jésus-Christ. Alors que sarà livrant de son prélude à la passion, prego le Père, que les gracieux vous remettent et vous voyez qu'à son disciple tout est disent, préguez et mingians de tous, à corps et mon corps livrant per vous autres. Parallelamente verso il Padre, prego che l'Eucaristie, che tornerà che è grazia, e vous voyez qu'à son disciple tout est disent, préguez et bénissez de tous. Accueille l'Eucaristie de la vie sainte, la sainte de l'éternelle et nouvelle alliance, que per vous et per vous hommes sera escapata la rémission des péchés. Azetzaco e memoria de Jesús. Proclamant la résurrection du Seigneur. Cada cop que diciamo queste parole, cada cop che vediamo queste vite, proclamant la mort du Seigneur, esperando que vengas de la gloria. Desbremo te, Seigneur, de la tua Iglesia, esplandido per tutta la terra. Adonde celebrar la memoria de la morte y de la resurrección de tu Hijo, tu Fils Seigneur, tu pan divino, et l'Eucharistie du Saint-Romain, en acción de gracias de eso que nos has muy dignes de nous tenir davant et de te servir. Te pregamos et te supplicamos que le Saint-Esprit recapte de l'unité luz au represse le corps et la sang du Christ. Subite, Signore, della tua Iglesia splendida per tutta la terra. Migliora la pleo carità a me, François, nostro Padre, Bertrand, nostra Vesche, los antesavesques, los prestes e los diáconos. Obligues pas tapar nostre frères et sœurs que se sont endormis de l'espérance. Te pietà de nous a tous, car per la belleuse Marie de Dieu, la Vierge Marie, avec les apôtres et les saints, que de toutes temps tan agradables. Si on dit que d'aujourd'hui parte à la vie éternelle, et que puisse contenter ta gloire per ton Fils Jésus-Christ. Per avec et as-tu dit, nous païtons tous les loups, les militants du Saint-Esprit, où nom et gloire, art
per l'eternità. Pai nostro, che sia Deus sei, che tu non si santifica, che tu regni da me, che ta volontà sia sulla terra come nel cielo. Ma io non so nostre padre cada giorno, perdono nostre debiti, come nos has perdonado nostre debiti, e reste tu metas de la tentazione, e liberanos do mal. Amen. Délivre-nous de tout mal, Seigneur, et vaille la grâce à tes qu'avec l'ajuda de la tua miséricorde, sia toujours libre de tout pécat, et rasserenados d'avoir les espoirs de la vie, de l'espère de l'union promesse et de la bénédiction de notre Salvador, Jésus-Christ. Car c'est nous règne de la gloire avant per l'éternité. Seigneur Jésus-Christ a dit à tous apôtres, ma paz vous deixe, ma paz vous vai. Tenhas passaporte de nossos pecados, e della fé della tua Iglesia, secondo la volontà, maioria la paz, e recapitolò dell'unità, tu che vives e reinas e per l'eternità. La paz do Senhor sia toujours avec vous. Frères et sœurs, que l'amistad du Seigneur Jésus vaya a gozer la paz. Ayer de dir que levos os pecados do mundo, piedad de Dios. Ayer de dir que levos os pecados do mundo, vaya a gozer la paz. Aqui o Rabbi te diz que leu os pecados do mundo, uruses, nos convidados à la table de la noces de la vie. Senhor, je suis pas digne que vengas a minha demônio. E que somente o cavalo, e tu não será corrido. Seigneur, que le sacrement du ciel guérisse nos esprits et nos corps. Et de qu'annonçant la mort de Christ et participant à la sua souffrance, et l'état marqué de la sua gloire, et que vive et règne et per l'éternité. Merci à tous ceux qui se souviennent de la kermesse, à l'organiste, que nous a été prégat tout seul depuis son instrument, soit en cantant per un cantico alla Vierge Maria, avant de nous entonner quand nous avons la bonne nouvelle.
Senhor sia amb vosaltres. e da vos esperit. Que Déu Todopoderós vos benasisca, o Pai, o Filho e o Santo Espírito. Amen. Frères et sœurs, adiciats, Gloria a Dio. adiciats, semplifié, na mesma casa. Quando jogava todos, veremos que há musicians que nos vão acompanhar de som. che tombo, Yoshida Kereya, si ti rivoglio perenza, si ti rispondi perderà, segui che tombo, che se poi rambestiura, se ti sei caro, ma ove sei la mia tata, se trovarà e muore solo puntano a pausa passano lo drone e rirugata a cantare lodare canto miei ovi lodare che mi insegna si tirando speccanerà quale del tempo partirà segui che tombo quanto uscire che dea se ti rivoglio perenza se dai rispondo perderà segui che tombo se poi non desirà. D'accord, ça fait pas du tout. D'accord. Parpaiuches allora sull'oceano parpaiu enta la passeare e che la boula